Bon, tremendo manera pa cuminsa siman nobo y un aplauso sigur na PEL cu ta purba di unifica sector di educacion cu e sector laboral. No ta un instancia nobo pero sigur haciendo un bon trabou y e siman aki nan a organisa pa cuatro dia diferente sesionnan unda ta valida direccionnan cu a tuma caba of cu mester worde ahusta pa asina acopla e sector di educacion miho cu locual nos dunadornan di trabou mester, pero tambe vice versa. Kiko e sector di educacion tambe ta eigenlijk spera kisas diferente of mas di e sector di esnan cu ta duna e trabou. Pues hopi hopi interesante. Nos a inicia awor aki cu diferente hipotesis cu nos por a discuti, pero bo ta mira cu tin tin espacio pa mehora diferente cosnan. Na final di dia algo cu hopi biaha nos ta bisa ta cu mester inverti den nos hubentud pa inspira nan pa por traha den turismo y hospitalidad, pero no solamente esey. Nos ta kere cu no considerando solamente sector di educacion, laboral, pero nos sociedad y aspectonan social cu ta biba den nos comunidad, nos ta realisa cu hopi di nos hobennan kisas por duna nan un tiki mas sosten y por wak con por incorpora esaki den sistema educacional pa asina basicamente inculca norma, balornan, principionan, cosnan hopi basico cu mester mas atencion. Basico mi ke men te hasta por ehempel kico ta e tipsnan di loke bo tin cu haci of no haci durante di un entrevista pa un trabou. Pero tambe con pa confronta situacionnan cu ora ta hobennan, tin ora ta drenta cu diescinco aña mes den e area laboral, con pa confronta situacionnan dificil ora cu bo ta na pia di trabou y sa kico kico ta spera bo tambe. E trabou den sector hospitalario ta uno no facil, e tin hopi goso den dje, pero e tin su requisitonan y norma y balornan y standardnan. Y nos mester por conta riba e forsa laboral pa por no solamente brinda locual ta basico awor aki, pero nos na Aruba mester papia di eleva e producto y e calidad. Y esey ta depende di nos capital humano y esey ta depende tambe di un mihor guia, E mihor instrumentonan pa nan por duna nos esei tambe. I tin hopi pa hasi. Esei nos ta rekonosé i mi ta kere esaki ta hopi bon ku nos por tuma e tempu pa asina papia di kos aki.